no nüüd oleme siis oma väikeses kodukeses koos Mikoga, Tšamiko. Ja nagu näha, siis on see siuke ruumikas uus kodu meil. Ja siin on nii palju mööblit, sest teda on tühi kast. Ja isegi ka workbench. Millega... Oh, ma saan konteinereid teha. Oh, lahe. Ma saan... Oh, ma saan endale voodi teha ja mingid lauad ja... Riiuleid ja... Okei, see on päris äge. Aga tegeleme selle hiljem sellepärast. Et ma leidsin oma maja lähedalt. Vahepeal bandiite. Mis ole just kõige toredam? Ah, siin on veel mingi ämbliku korjus. No jah, eks nii ka ole. Okei, otsime siis selle koha üles. Sellepärast, et ma ükskord lihtsalt... Kõndisin ringi siin veidi oma maja lähedal ja leidsin Pine Watch. On siuke maha jäädu maja, mis on tegelikult bandiite täis. Nii et lähme vaatame Pine Watchi ja pärast seda äkki saame selle Flaming Swordi kätte. Ma loodan, tore oleks muidugi. Sellepärast, et mulle äkki meeldiks, oli see mingi Flaming Sword või? Mis iganes mõõk see oli, iga tähes seda mõõka ma tahan, sest see kõlab hästi. Okei, nii Pine Watch, see on minu. No nii, siin siis see värk ongi, siit saab varastada asju, ma ei tea, kelle omad need on üldse. Mis siin üldse saada on? Orkish mace, mingid paar noolt, süüa ei ole vist väga vaja meil. Mingid tuunikud ja värke ka ei ole. Nii, siin on see tüüb, kelle ma ära tapsin. Oota, note to Rollak. Okei, ma täpselt ei teagi, siin on igatahes salanupp. Mis liigutab seda riiulit, nagu näed. Ja siin on mingi bandiid, kelle ma segi peksin juba. Sellepärast, et mida ta tuleb siin minu kodu lähedal ülbama. See on minu ala nüüd. Okei, kes tahab kakelda? Mul on mõõk väljas. No nii. Siin võib juba vastaseid olla mul tunne. Ah, ei, ma olen vist siin... Ah, ei, see on keegi teine tapnud, keegi kellegi siit. Okei. Potionid on alati head asjad, neid võib mulle jagada küll. Nii. See tüüp ei ole näinud mind veel. Haha! Okei, ta põleb. Okei, tahab kakelda või? Tead, ei tasu minuga jamada ikka, come on. Nad ei jõua isegi minuni. Isegi ei jõua minuni. Neil peaks väga häbi olema. Nii. Keegi tahab kakelda veel? Mis siin on? Mingi uks, teeme lahti. Oh! Vot sulle ust. Oota, mu koe saab peksa praegu või? Ma usun temasse, et ta saab hakkama. Kus sa läheb, kutsu? Okei, tubli Miiko! Tubli Miiko! Miiko on ikka palju parem kui Arkeld oli. Nagu kõvasti parem. Tapab bandiite minu eest. Siis ta üldse ei nuta, ei virise. Ja siis muidugi see ka, et noh, tegelikult ta jääb ette vahest, aga... Oi! Oma päte läksiga tuled ülbama sinna. Ei tasu. Nii, kuskil on siin Archer. Ah, kaks vibugitti. Ma sul teen vibugitti. Võta seda. Üks oli veel kuskil. Minu maage vastu ei ole! Sul midagi teha lihtsalt, võt nii. Põleb juba või? Okei, Miiko, jära teda! Võta! Võta! Okei, väga hea. Kulda. Nii, kulda ka. Oh, sa oled elus veel või? Miks sa elus oled? Miiko ei teinud oma tööd. Aga miks ma hunting bow üles võtsin? See on täiega raiskamine. Ruumi raiskamine. Nii, nooli on isegi vaja võibolla. Teete, äkki proovimegi järgmise tüübi vibuga tappa. Vibu on 5 vist, jah. Okei, käid ka. Oh, siin on kirst. Täis kulda tüübid! Teil on kuld kirstus, te ei tee mitte midagi, nagu... Tahate rikkaks saada, ei olete bandiidid, aga... Kasuta lihtsalt ära võimalusi. See on tüübid. Ma ei tea üldse, kuhu ma minema pean või kas... Noh, bandiid. Mis asja... Noole pähe ei mõika sulle või? Ai, Miiko, ära sule! Lõpuks tapame ta ära.
okei, ma lasen pähe talle. Oh, see läks mööda vist. No, niimoodi. Tubli, Miiko! Väga tubli, see võttis ainult mingi 20 000 noolt. Nii. Kulda. Nooli. Äkki ma kasutan valesid noole. Vaatame kohe oma nooli. Items. Weapons. Oli see weaponi teal. Mul on mõned elven nooled. Ancient Nord Arrowid. Lost Warnid. Damage 7. Muidugi. Nord Arrowid kasutame. Damage 10. Palju parem. Asjalik. Okei. Okei. Võibolla meil õnnestub siin keegi. Ära tappa niimoodi, et nad ei näe meid. Aga keegi juba nägi. Okei, üks maas. Come on! Pandit! Sure! Okei, see tüüp üritab kaitsta ennast. Come on, need noole peaks tugevamad olema. Okei. Ja nüüd ma tapan su. Head aega! Ta on sunnud. Otsime, mis tal on. Mis tal on? Kuld, lockpick, mingi kiri on tal. Teid oleks pidanud lugema seda kirja. See on ilmselt tähtis. Kuidas ma piita ei saa? Miiko, mis sa teed? Miks sa ei ründa teda? Jaa, see on yieldis, jah. Oh, mis see oli? Lõks. Ma olen lõksukamas. Okei, mis tal on? Kuld. Veel üks mingi kiri. Okei, vaatame neid kiri ju. Põks. Üheks neid raadas lettereid kaks olema. Read. Okei, tuleb välja, et siin on mingi treasure room. Tundub, et need bandiidid on mingi aadrite järgi tund siin. Täpselt ei tea, millest jut käib. Aga, neil võib olla on siin aadriteid. Novis, okei. Oh, Steel Nordic Gauntlets, mis on täiesti kasutud. Kui need oleks enchantitud, siis võibolla veel võtaks üles. Ja, aga noh. Need on kasutud. Ah, siis on mingi eksperid iga. Kas neid võtmeid ei ole või? Kelle käes võti on? See on eksperid. Okei, ma enam vähem tean nüüd. See on kuskil siin ääres. Oh, peaaegu. Mingi nanomeetri pool puudu. Oh, võt sulle. Ma olengi eksperid. Ja siin ei olnud mitte midagi väga huvitavad sees. See on küll pettumus. See on väga suur pettumus minu jaoks. Aga me saame siit õnneks edasi minna. Miiko! Ära jookse lõksude sisse. Paha koer! Nii. Lähme siia. Oppa! Oppadi! Oppa! Okei! Okei, see on ikka palju kergem. Vibuga ei saa ikka. Ikka ei saa. Ikka ei saa. Peab ikka mõõga ja spellidega siin käib. Ringi käima. Vibu on siuke... Kaugelt on võibolla hea, aga tüübid tavaliselt ei ole kaug... Ooo, hello! Mida sa lööd mind, ah? Mida sa lööd mind, ah? Mul on niigi vähe elusid. Okei, hästi, see tüüp on sunnud. Dwarven Warhammer. Kohe hakkab siin nagu mingi haamriga vidutama. See tüüp on sunnud, ta on kulda. Mis see tüüp lihtsalt peksis neid tüüpe läbi või? Ja juhu siis, tuleb nii välja igatahes. Vaatame, äkki mul on, tegelikult vahet ei ole. Äkki mul on paremaid noodi, ma tahtsin öelda, aga ma
ma usun, et isegi on, et äkki Elven Hathawayt teevad ka rohkem damage'it, aga kes seda teab? Kes seda teab? Ma tegin isegi eksperdi ära ja nüüd ma ei saa Prentissiga hakkama. Vaata, aga vaata, milline ruum täis ägedaid asju. Kulda. Siin on veel mingi lukus asi. Lukus asja taga on lukus asi. See peab ikka hea asi olema, kui kahekordse luku taga on. Okei, see oli lõks. Vedas. Unusual gemmi sain. Siin on mingi potionaid. Red Eagle. Kas Red Eagle ei olnud mitte see? Ma pean vaatama korda selle questi. Travel, Barbas. Okei, see on see. Forbidden Legend. Silverhand. Red Eagle Sword. Okei, ma võtan selle raamatu endale. Sest siin võib midagi huvitavad kirjas olla selle mõõga kohta. Ja siis ma saan selle läbi lugeda. Okei, nii siis. Olgu, see selleks. Lähme siis edasi siit tunnelist. Kas tunnel viib mu maja alla? Bandiit! Hakkab üles! Vau, mis see mõõg tegi! Okei, võta seda! Okei, siin läheb asi raskeks vist. Miks nad haiget ei saa? Üks maas. Mikol on nool peas kinni, see küll ajal ei ole. Okei, see tüüb on sul nüüd. Mida sa oma vibuga üritad siin, Võta seda! Enam ei üritu tükka aega midagi. Okei. See rääres letter on meil juba. Tüüpidel tundub... Elven armor. Steel plate armor. Väga häid armoreid on siin. Kui ma oleks selle koha varem leidnud, nagu mingi, ei tea, level, ma ei tea, ühena, see oleks super olnud lihtsalt. Aga nüüd mul on juba päris hea varustus olemas. Need, mis seal ikka, orki shadowid. See tüüp on nagu elus edasi jõudnud. Kasutab juba orki shadowid. Okei, mis siin veel on? Mõõgad, vibud ja muud asjad, mida tegelikult vaja ei ole. Mis siin veel on? Luud! Äkki mul kodus luuda vaja, millega ma muidu pühin põrandat. Okei, siit tuleb vaikselt minna, sest... Raudselt! Miko! Miko! Ära tee siukest süütud nägu, sa just... Olgu, lasta olla. Mystery of Dala. The Wolf Queen. Võidis osa viis vist. Trollskull. Ja ma võtan selle vist üles. Panen selle kuhugi riiulile kodus. Ära küsimik. Oi! Kes see on? Okei, see tundub olevat juba mingi võimsam naine. Oi, Mikola, et teil siis lendu. Nii kõvasti lõi teda. Ei! Ei, Miko! Ei, Miko, miks? Miks? Miko! Ei, miks sa jäid ette? Miks, Miko? Miks? Mis tal on? Oli nii palju nooli saanud juba. Miko, ei! Mis ma teen nüüd? Jobu siuke! Oma ägedat Dwarven Shieldiga tuli lihtsalt peksma meid. Pinewatch key, Pinewatch treasure room key. Osa kui head asjad tal on, aga miks? Ma ei taha Mikot ohverdada mingi hea kirve eest. Mis seal enam teha on, Miko? See oli truu koer. Tuukohe, sa jäid igale poole ette. Aga lõpuks
sa ikkagi kaitsesid mind ja tankisid seda kudija naist Rachel Strongarmi. Kahju Miko, et siit enam ei ole. Kahju. Okei, võtame siis selle kastist midagi. Jälle kaotasin kaaslase. See seikle ja elu ei ole lihtne, kogu aeg kaotab midagi. Nii mitu surma juba üle elanud siin, et on nad siin mingi tüüp surnud. Potion. Miko, miks? Miks, Miko? Okei, see on huvitav. On mürgitatud. Õnneks see vist ei tee mulle väga... Okei. Vaat sulle... Ai. Okei, siin ei jää väga ellu vist. Vaata, mis see on. Äkki ma saan... mul ei ole... nüüd ma saan. Vaat sulle. Asjad lendavad näkku mulle. See ei ole üldse meeldiv. Nii, võtame. Siin on mingi skill boots, seda mul vaja ei ole. Oi, siin on mingi lõks. Väga hea, et ma sinna lõksu peale ei astunud. Aga vaata, mis siin on. Okei, mingi silver ringat lendas sinna. Silver candlestick. Curious silver mold. Võtan kõik need asjad üles. Mul võibolla ei ole ruumi, aga noh. Mis see on? Elven Helmet of Illusion. Muidugi võtame üles. Ma ei saa vist joosta enam, ma pean mingi pahna maha viskama. Vaata, kui palju kulda ja asju siin on. Ma ei tea ikkas neid. Nii, mis mul veel siin on? Siin kukkus üks silver inget maha. Äkki mul neid on vaja, maja ehitamisel vaja, aga ma tegelikult ei usu eriti. Okei, siin kiristus on ka taotselt midagi ja ma ei saa joosta enam. Nii. Oi kui palju asju siin on. Elven Greatsword of Scorching. See on nii äge. See teeb vähem damage'i kui mu praegune mõõk või? Miks see nii freaking äge välja näeb siis? Okei, selle ma võtan kindlasti üles. Viskame siis mingid asjad ära. Okei, nüüd ma saan liikuda jälle. Kõige me jätsin mõned head asjad maha. No nii, kus ma nüüd olen? Siit saab välja. Oi, kus ma olen nüüd? Ma pean vist sinna poole minema. Aga jaa! See Greatsword. Vaatame seda Greatswordi koda. Greatsword of Scorching. Dawnbreaker teeb 24 damage'it. Ja 15 punkti põletab. See teeb 22 damage'it ja 22 punkti põletab. Tehniliselt see on parem, aga siis ma ei saa hoida mingi teist mõõka käes samal ajal. Mis on natuke kefe ja natuke kefem. Võtame siis, ma kasutan seda veidi. Sest miks mitte. Mu vibul on tegelikult see asi. Chargeime seda. Common Jules Jimmiga. Okei, väga hea. Need on chargeitud. Aga vaata seda mõõka nüüd. Oi! Kahekäe mõõk. Tule mõõk. See näeb ikka väga eepiline välja. Okei, paneme selle kinni. Ja tundub, et nüüd see on tühi. Siin ei ole midagi alles enam. Ma arvan, et ma siis, ma ei tea, lähen koju tagasi. Seal oli mingi kiri. No nii, ma arvan, et asjalik oleks äkki minna tagasi koju ja siis minna sinna, kus on Find Red Eagle's Sword. Aga kõigepealt lähme koju vist, sellepärast, et kodu on hea koht. Kodu oli meil kuskil siin üleval, mul on sõike tunne.
Vähemalt me saame nüüd ahus magada, et bandiidid ei ole mul kohe kuskil nurgadega, mis on päris hea. Näe, see ämbliku laip on ikka siin. Oh, oh, tule siia! Vot sulle! Mis me saame sult? Mitte midagi asjalikku. Mul ei ole vaja neid. Ilma asjata tapsin praegu. Mul oli vaja mõõka testida, miks mitte. Aga lähme siis maja ja paneme mingid asjad ära.